Lungdam hang hi. Tuni takin ah bang thu hong gen sawm ka hiam cih leh, tulai i Kawlgam dinmun le ei Tapidawte i gamtat zia ding ci ei zong, Mikang pau in ah Reflections on Current Burma Situation as a Christian. Khristian khat hihna tawh hih bangin ah koici danin ah i gam buaina va dawng ding ci ding maw, va don ding ci ding maw khat hi in cin. A diakin ah i theihsa mah bangin ah Kawlgam hih dan ah a pian pen nainganyi hang hi. Politics. Nainganyi tawh kisai in ah Zomite in ah i lungsim ah bang om den hiam cih leh, Pasian nasemte in ah nainganyi thu gen ding hi lo hi. A Pasian na uh sem lel hen, amau gen ding hi lo hi. Ahi hang pawlkhat leuleute in ah Pasian nasemte mah in ah hong makaih ding hi, ci ahi ve. Kuan zo zaw hiam kithei lo maw. Tua pen a nihna, ahihna ciang om in ah, nainganyi tama maw, politician i hih lian lo hangin ah, Khristian i hih nak leh nainganyi, Khristian hi tuan lo, leitung mi i hih nak leh nainganyi tawh i kimemat loh phamawh hi. Nainganyi tawh kisai in ah a kampau den uh bang om hiam cih leh, you might not interest politics, but politics interest you. Nainganyi pen na lunglut kei kha ding a, ahi zongin ah nainganyi nang hong lunglut hi ci. Na awlmawh kei kha ding a, ahi zongin ah nainganyi in ah bangci hong awlmawh hi. Tulaitak i gam dinmun en lehang, i awlmawh vet kei zong awlmawh loh phamawh hi. I gam ah buaina tuak hi hang. Inn le lo honpi khat bei hi hang. Zang sung ahi zongin, khamtung ahi zongin, sihna, galtaina tuak hi hang. Ei lian a mimal in ah hong hih, hong sukhak lo in ah, hong sukhak lo hangin ah, gamdang ah bang ciang ah hong sukha, i lungsim hong sukha khin. I nu le pa, i u le nau, i veng le paam teng om nading nei lo. An nek ding nei lo. Mene silh le ten ding nei lo. Nidang in ah sum i khak takteh, ei, hih na deih khat na lei o. Na puansilh ding ahi zong, cycle nei nai lote na cycle lei nading ahi zong cih. Mawtaw nei nai lote mawtaw lei nading ahi zong cih. Tua danin a kikhak thei a, tun a khak ding hi leh, a masa pen ah an nek ding na nei hiam? Hi ta hi ve, a mun kilaih to, hong sukha to. Nainganyi in ah nang hong kin hi, hong don hi, mete hong sawkkha hi i cih mah bangin ah. Hong sau to leh, sau vei to leh, bang ciang hong om to ding? Zang sung lamah ei mite omna teng honpi khat man khin. Tedim ah tun kivikvik lai. Koi lamah om ding cih tua teng in ah lim takpi a hong su to lai ding. Zomite tu zawh kum khatte hong suk zaw sem lai ding. Tua hi ciangin ah hih pen a awlmawh theih loh. Khristian khat i hih nak leh awlmawh theih loh. Le mihing khat i hih nak leh awlmawh theih loh ahihna tua hong kithei hi. Hih na den a i gen mah bangin ah, Pasian nasem khat in ah nainganyi thu Zomite lakah i gen tak ciangin ah pawlkhat in deih lo hi i cih mah bangin a gen zong khauhtakin ah a gen om a, ei theih diakin ah Sia Pau Khai bang khauhtakin ah a gen hi. CNA te aw, na gamtatsa uh nong bawlsiatnate uh mete hoih lo hi. Kidawm in, ci ahi zong, kidawm un, khawl un ta hi, ci ahi zong, khauhtakin a gen hi. A tua zong a gen ding a kitangsam mah hi maw. In, ahi zong tu hun takteh, tu hun lian a i om takteh, pawlkhat dai dipdep leuleu, ahi na, dai dip leuleu. Tua pen ei dinmun lian laitak hi. Siate na zong a gen ngam lo pawl honpi khat mah om ding siate lakah zong. In, a gen huai lua. Kei bang a siate hih sese lo hangin ah tunung Meeting hi lo, palian pute in ah nainganzi kikum zihziah hi mawk ahi ve. Sinung a pai in. Tua pen ka suah ka pian Zomite nainganzi kikum cih ka theih cilna hi. I thuakna in ah thu hong gen. Sinung ah thu kikum lo, inntekte bang ana kik zezen ka hi ve. A sinung vai gen nawn le nainganzi thu bek gen kei hi ciang a. Tua teng tawh nai hong cing ziau in a ciah. Lam khat panin ah, i nuntak khuasak zia a kikhelna zong hi a, a thupina le a hoihna zong tampi tak om veve hi. Bang hangin ah nainganzi, mate, i Lai Siangtho sung en suksuk dih ve. Nainganzi pen politics thu lian bek a gen ding dan ah in a ngaihsun kei un la, a nainganzi tama hi tuan sam lo ka hi ci. Khristiante in ah thu hoih lo, evil, mate, a hoih lo, a sia om leh tua pen gen ngiatngiat ding mah a kitangsam hi. Facebook tungah i gen ahi zong phamawh lo, gen ding. Live tawh i zong, lai tawh i gelh ahi zong gen khiamtang ding. Live tawh i khah nop leh zong khah ding maw taw. Ahi zong themkhat i kidop ding bel om maw. Mi in hong deih kei leh, i thugen a deih kei leh hong kivik pah lel ding ve. Tua i thuak zawh pah ding zong lel. Kua kua in a gen zong a nuai pan a kivik pah lel. In tunung zong ken zong khah mate, kivik, hong kivik hi pah lel. Ka tam khah luat ding bel tua tawh kinialnial leng a bangmah ei decision bawl thei tuan lo ahih ciang a buaipih luat ding cih bel hi lo bekin, ahi zong i veina le i deihna tua pen Khristiante in a hoih lohna, a kitangsapnate pen i gen den ding vaipuak kinei hi cih tua a masa in ah a gen ding, gen nuam ing. Martin Luther in ah Khristian i cihte pen gam nih a gam mite i hi hi ci. We are the citizens of the kingdom of Christ and the kingdom of the world. Leitung le vantung i gam mite i hi hi ci. Tua ahih manin ah leitungah i om sungin ah zong thupha, thuhoih, thuman lote a man lo a gen ding, a man bangin ah, a kigamtat nadingin ah gen kul a, mate, vantung gam bek hi lo in ah, a nih in ah i nasep i vaipuak ding a om hi cih tua gen nuam ing. Tua hi leh Lai Siangtho sung i et ciangin ah, Khristian masate in ah leitung vai-ah kumpite langpanna ahi zong, ahih kei leh a hoih lo, thuman lo nialna ahi zongin ah, a na ding uh hiam, a langkhat ah a na ding uh hiam cih en leng tampi tak i mu thei hi. Thuciam Lui sungah Egypt gama Egypt kumpipa in ah Hebrew mite thah lup ding a sawl tak ciangin ah, a nausuaksak Hebrew mite in ah, nausuaksak nih in ah na langpan pah maw. Tua khit tak ciang kuang paito, nainganzi a kei tawh Mosi hong paito. Mate, Mosi, tua khit teh kua teng hong omto lai, hong paito, hong paito. Thuciam Thak teh kua teng in ah thuman lo teng a hong langpang, hong langpang to leuleu hiam cih leh, nungzui teng in zong thuman lo teng hong langpang, mate, a hoih lo, a gamtat hoih lote, tua bangin ah, Pasian thu gen, tua ciangin ah, kumpite mai zong Pasian thu va gen maw. Tua bangin ah va gen. Pawlkhat in a nuntakna uh thahlupna thuak. Topa Jesu ngiat in zong thuman lo, zuau khemna, thuhoih lo omna teng gen. Biakinn sungah, biakinn, Pasian biakinn a kizang ding a om laitakin ah leitung na hauhnop man le, mi tungah gualzawh nop man peuh in ah maw, van zuak ah, van lei van zuakna a omte bangci, va nial, va hemkhia, va susia, Topa Jesu ngiat in zong tua ci. Topa Jesu zong pau khauh mahmah lai maw taw. A mawksep hi lo. Herod kumpipa in ah tu-in ah Johan that lum khin hi. Topa Jesu aw, nang hong, Topa Jesu aw, a nungzuite in ah, nang hong beng ding hi, nang hong that lum ding hi. A cih tak Topa Jesu in, hei, tua Herod ngia bangin a ngiat nei pa, a paukhauh mahmah hi Topa Jesu in. Thuman lo ahih nak leh pau ngam, gen ngam ding zong a na kisamna. A man ah a ding tiuteu i Topa Jesu, tua zong a na phawk. Ahi zongin ah tua bang i cih tak ciangin ah, hong uk kumpite khempeuh langpan den ding cih zong na hi tuan lo in ah, ukna mah leitungah zong a na kisam ahihna. Thudotna hong pai tak ciangin ah, Topa Jesu aw, mete hih sum kua pia ding ka hi uh hiam? Caesar tungah pia ding ka hi uh hiam? Mete Pasian tungah pia ding ka hi uh hiam? Caesar-te Caesar na pia un. Mete Pasian ate Pasian a ahihna Lai Siangtho sung mah na na gen. Hong uk kumpite thu man ding zong a na kitangsapna. Ahi zongin ah hong uk kumpite man ciang tawh na khawl lo in ah, a man kei leh kawk ding zong Lai Siangtho mah na na om leuleu hi. David in ah Bathsheba kisil a inn tungkhum panin ah a gal muh tak ciangin ah luppi in ta nei a, a ta a neih khit takteh kua hong pai hiam cih leh, kamsang Nathan hong pai in ah tangthu bang hong gen zezen. Khualzinpa khat in ah hong pai dingin a zin tunna pa in ah tua khualzinpa sa gawh ding. Tua a sa gawh ding pa in, a inn tung pa in, a inn tunga a innteekpa in ah a sa gawh ding pen a man tampi tak nei mah napi, a vengpa i gan khat bek a neihsun laksak in tua gawhsak mawk hi. Tua leh bangci thu na khen ding hiam? Kua man hiam, kua khial hiam? Mete, a ngongtat tua innteekpa, a haupa, mihaupa, hei pa khial ei. Nang tua lian na hi hi. Nathan in ah kumpi khat mawhsak a va pai cih pen a baih thu hi lo hi. Ngawngtan a na thuak thei hi. Hi mawk pai ziau thei lo. Ahi zongin ah thuman gen ding om ahih tak ciangin ah thuman mah gen ding pen Pasian kiang pana hong pai Nathan in ah tua pen na a gen ding teng mah hangtak mah a na genna. Thuman lo i muh tak ciangin ah Khristiante zong man lo hi ci-in ah tua i gen ding. Ahi zong i genna panin ah a phuakha zong i piak ding pawlkhat a na om veve hi. Tua ciangin thi teng i gen tak ciangin ah bang hong om zel hiam cih leh Lai Siangtho sungah a phuakha kipia thei, mete a hoih lo a piang thei cih tua i theih. Kumpite langpan ding, langpan khin ahi theih lohna bang om zel hiam? Kumpite i hukna, a kitangsamna pen kua i nuntakna pan muto thei leuleu ding hiam cih leh Paul uh. Paul uh pen hong kimat tak ciangin ah sanna thuak hi, a tangthu theisa hi. Ahi zongin ah tua sanna a thuak tak ciangin ah bang hong kisam leuleu hiam cih leh kumpi ukna, kumpi a hukna kisam leuleu hi. I theihsa mah bangin ah Romans te, Roman gam mi i hih nak leh thu kisil lo, khial hi, mawh hi ci-in ah a kigenkhiat theih ma, teti a thau a tha, a kicing a kician, evidence om ma-in ah mi khat dan kipia thei lo, kivua thei lo. Ahi zongin ah Paul in ah tua bangin ah sanna thuak takteh kumpi i huhna kisam lel. Kei Romans citizen khat ka hi a, bang dia thu sil lo na hi bangin ah hong kibawl hiam? Kumpi hukna zong kisam zel hi. Hih kawmkal ah a om zel, a buai zel maw, i nuntakna, Khristian nuntakna tua teng om den. Tua hanga naingan den a i cihte, nainganzi kihel kul kei cihte. Aina, pastor in ah Pasian thu gen lel hen cihte. Zomite bang amah extreme deuh hi ve. Extreme deuh. Na khat peuhpeuh hi na extreme Zomi a nak leh a baih ngiat lo. Aina, Pasian la i sak leh Pasian la bek sa ding. Zawl la lawng ngiat lo ding. Siang kilkel ding. Hi nong ai ve. Aina, tua idea zong Zomite idea mah. Zawl la zong hi leh zawl la hi ding. Pasian nung i zuih leh Pasian zong khauh taka a manna ciang om ahi ve. A hih theih lohna om zel ahi na. Extreme lua cih bang ngah thei lo. Tun i extreme luat hanga a kitawngtawng hi ve. A khat peuh ZRA ahi na, PDF, a tek man sa in a khat khauh takin ahih leh ciang a dangten vik pah lian ahi ve a nuai-ah. Bang hang? Ei a bek mansa len tiuteu hi cia Zomi pen piang bel lo. Sia Gin Khan Khual in ah 2010 Malaysia bang thu gen hiam cih leh Zomite pen Germany minamte tawh kibang hang ci. Amau cih khat bek ci viuveu. Ahi na, len viuveu. Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, keima Pasian, Zomite Pasian ci. Abraham, Israelte bang piak sawm nawn lo, Zomite a bek Pasian na letcip sawm nam hi ve. Tua dan extreme. Tua hanga i Zomi sungah tun ZRA ahi zong, PDF Zoland ahi zong, i support kei sama i kinial sawm, kilai phial ding. Mata tununga ka muh bang, ZRA le PDF supporter-te tua lai kimu ni, kivat ding hiang, kivik ding hiang ci lai. Na kivik uh hang thuak ding, na kithah lubua le pawlkhat si ding, a hang bangmah result om tuan lo, si ding hi lele. A tawpna ciang mah i gam thu hong kikhel takteh Zomite mah in Zogam hong uk ding, tua hi lel ahi ve ei deihna. Ahi na, tua hi ziau in extreme kei a hi, extreme tam lua hi cianga na kisem thei lo, kal kisuan thei lo. Tua hi nang phawksak. Khristiante le nainganzi pen a kizop denna pen thu hoih lo, leitungah a hoih lote i nial ngiat nading tua pen Pasian deih le Topa Jesu ngiat in zong a sep ngiat a na hihna tua pen a i phawk tawntung ding deih hi a. Pawlkhat in ah khat gen to lai le i tangthu gen leng, America tangthu gen leng, nainganzi a hoih loh tak ciangin ah mipi in ah kithuak den hi. I nainganzi hoih kei leh biakpiakna pia thei lo ding hi hang. Europe gamah bawlsiatna hong om takteh, AD 1600 kim tak ciangin ah gal kitai ngeingai a, Holland gamah biakna tawh kisai religious freedom, Holland gam a diakin ah Amsterdam, tua tengah biakna vai a bawlsiatna thuakte va tai uh ei ve, va tai uh. Tua khit takteh tua sunga omte US ah hong kituah leuleu. Ahi na, tuate Europe gam panate hong kituah leu. Biakna hanga bawlsiatna a tuak teng hong tai, US gamah hong tai. Ei zong US i tunna pen a hang tampi om ding, Kawlgam a pai ding tun. US i tunna pen nam tampi om ding, ahi na. Message khawng hong ging phot in a khak pak phot ni maw. Hin, nainganzi hang mah. A masa in ah, US i tun theih nadinga i refugee i siauh takteh bangteng kigen, biakna hangin ah hong kibawlsia hi. Khatna. A nihna, nainganzi hangin ah hong kibawlsia hi. Thumna, minam neu ka hihna uh hangin ah hong kibawlsia hi. A vekin ah i thuak loh om lo hi ve. Pawlkhat in zuau khem kisasa lai. Zuau khem i hih lohna tun a thakin a khatvei gen kik dih ve. Khamtung a om lo ka cia, khamtung tia telpih lo. Ci mai ni, na khasia kei un la, khamtung lama teng hin. Pidawta te ang gen leng, ka neu lai na tun bang hih kha hiam cih leh suang si sek kha. Lim sek mahmah kai ve, inn mai-ah a kikoih. Ahi na, a sek lo om lo phial dih ve, i sungah. Tuate bang koi a pai, ut lopi a forced labor. Nanchiang le Taya Kung, sorry, Nanchiang le Penlong kawmkal ah lam bawl ang paisak ahi ve. Naupang no kum 11, 12 gual khawng i pan. Khasum hong pia na, naithang pia na, pia lo. Zingsang hong pia na, zingsang an hong pia na, pia lo. Pai lo phamawh. Ahi na. Tuate bang om lai. Ut le ut kei leng daidawng kung hong suansak ahi ve. Ahi na, inn mai-ah Mun awng cia i themci khat om le daidawng kung suan nading hi pah lian. Yangkung bangah Jesu pen saiphuh ci dep in mun neu khat awngna, tua teng pen zawhthawh thu tawh hong hihsak vive. I lei hoih lai i mun awng pen pa khuan tawh zem nuam kha ding hi ve, i huang hileh aina singkung tawh nek thei tawh hi kha ding. Pawta, pawta pen a diakah khamtung lamah pawta kipuasak ahi ve. In pawta ka puak khak lo hang pawta puate mu ngei, mu ngei inah baih sam lo, lampi ah hong khawlsak in, mawtaw kei bel a suakta suak kai ve tua lai. Lampi ah mawtaw hong khawlsak inah koi pana hong pai uh hiam cih, hong pang uh hiam cih leh lei ah hong pangin i tai theih nading om lo. Tua pana hong khawlsak lian, a lei kiu pana hong pang lo inah a lei laizang pana hong pang ahi na. Hong pang ahi tuisuah lengsuk ding maw? I van tawh lengsuk ding maw, kimat thuak ding. Ahih kei leh pawta pua ding. I lian. Pawta pua inah honpi khat pai. Kei bang suakta ing ka cihna nidang Suangzang paina, Haptel lei a Suangzang paina, tua lei pana hong khawlsak nge ve. Pasian huhna tawh kei a lei bula niangtui sa an se tua an ne a tu zilzial inah phadawm lai. Tua kawmkal ah na pai in mi li khawng van pua dingah amau na manto zia. In tua dan tam lua. Ei lian tua bawlsiatna tawh i thuak loh hangin tuate kiman lianah i tuak loh hangin tua teng tawh US a kitung ahi ve, case bawl in a kisuanhuai vet lohna, bawlsiatna i tuahna. Tua teng pen tun practical a i gamah a piang hi mawk hi, i gamah a piang. Khat gen lai leng, tua teng thu hong piangpiang ahih cianga galkap khempeuh lau hi mawk hi ve, galkap khempeuh. Tun i naute bangin thei lo ding hi lama khangte. Ei, Kawlgam lama khangte na galkap lau hi ve, siang gen leng. Tun a sawtte i theih loh bek hin maw. Galkap mu leng, oi, galkap pai ci, lau sawmin kibu hi ve. A man ahi ve tua maw tawh. Tunia Cingno zong galkap hin a uniform khawng tawh pai le a lau a maw tawh. Dai len buk khoi buk san na mel kithei lo hi ve. I lauh theihna koi pana hong pai? Hong dop bawl lo ven, denga teng i theihna aina thong ke ding maw, sat thuak ding maw, honpi khatin thuak. Nidanga Sia Tuan Khua Cin inah ka sangkah lo a gen den ahi ve. Galkapte hoih lo bang gen den hiam cih leh, khana li na se na nit cia de. A bang hiam cih tua thei lo. Man, hong paipak in ci, hong paipak in ci na galkapten sam. A paipak le bang, kum 22 sung thong sung a denna. Ahih cianga galkapte i lauh kul ahi ve. Tun bel US a galkapte lau vet lo ina. Lau vet lo, galkapte zo thawh nuam laite leuleu. Tua zong hoih lo leuleu. Tua hanga hih bang bilbial teng tawh, haksatna teng tawh US a tungin tun i tun khit ciang i teci panpan, nidanga i panpan teng tun i gamah tuak leuleu. Honpi khat India leng, mate, honpi khat Malaysia, Thailand ah tun a leng ding, a leng tawh a paikhia toto ding hi mawk. Honpi khat mah hong pai lai ding. Tua hun tak cianginah hihte koi pana hong piang hiam? A bul mah i et kul, i gam hoih lohna mah hong hi ci zia. Galkap mah, Min Aung Hlaing mah hi den ke, tawpna maw tawh. Min Aung Hlaing le a phuaih tu laitak mah a pian lohna. Hih bang hun cianginah koici respond ding hiam, reflection? Koi banginah Khristian hihna tawh genkhia ding hiam? Koi banginah gamtang ding hiam cih tua kitangsam den ahi ve. Hi no US a om tenah kam dimdim a hong bangmah lang hih thei lo ci. Khualama ten hong tawng giapgiap thei ve. Ai nai gam lam. Tua zong a man. Ahi zongin ah nam thum om denna, a tawm pen om denna cih gen nuam ing. Respond. Koi banga respond? Mihingte pen i respond dan kibang lo inah, ei i dinmun lian bang hileh, a masa inah respond masakna pen ei dan, ei dan hi mawk ahi ve. Galta in ah mun khat pan a bangci, a gal pan a hoih lo hi, hih pa hang hi, Min Aung Hlaing hang hi, tuate in ah CNA te in ah hong sukna hang hi. A gal pan a a hoih lohna gen, tuate a hoih lohna pholak. Germany te thu tawh gen leng, Germany ah Christian theologian minthang nih, tua tawh gente leng, Paul Tillich a cih. Paul Tillich a cih pen 1933 Germany gamah Hitler Nazi te in ah ukna hong neih takteh Jew mite thahlup dingin ah hong kipat uh takteh hih theologian a cih pan ah Khristian te in ah mite hih bangin ah bawlsiat ding hi lo hi. Minam khat le khat kideidan ding hi lo hi. Maw, a hoih lohna teng gen. Tua teng a gengen tak ciang kua lungkim lo? Hitler lungkim lo, a pupi. Nang awng awng o, na dot le bangci, hong man ding, thong sung hong khum ding. Berlin khua pan hi in ah, university a professor a sem laitak, na professor sepna pan khawl inla pau nawn ken. Tua nei kei le thong kikhia ding hi ci. Tua hi cianga khawl kha takpi. Gen veve, tua pana koi ah pai hiam cih leh New York ah hong tai ve. New York Union Theological Seminary ah tua lai munah professor hong sem leuleu. Tua sung mun mah pana a gam hoih lo mate, hih banga ngongtatna teng pen a hoih lohna teng mah gen, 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 gen ahi ve. A tawpnate bangci, Chicago ah hong si. Topa, ciah nawn lo. Thuman lo ahi nang le a gen teitei-na, Germany ah om suak le thahlupna thuak ding ahihna, thongkiatna thuak ding ahihna thei ahi ve. Thei ahi cianga, ahi zong thuman lo hi cih thei ahi cianga, US panin ah va langpan veve. Germany pan kilangpan thei nawn lo ahi ciangin a nuntakna a sih sangin ah thuman lo pen mi khempeuh in za ding, thei ding. Tua pen ka gen khuan, ka gen theih hun ah ka kam kang ning, lai tawh gelhkhia ning ci-in ah ama i view tua lam ah pai. Ahi zongin ah khat leuleu in ah Dietrich Bonhoeffer ci-in, hih Bonhoeffer leuleu tak ciangin ah amah zong a kibang mah. Poland gama suakin tua hun lai-in ah Germany gam, Poland pen gam khat a ding nai lo, Germany gam hi-in ah, hih pa leuleu in zong Hitler in ah hih bang teng a pian tak ciangin aman zong na langpang. Maw, mah sungah pastor va sem, Pasian na va sem. Pasian na va sem langpang in ah, ahi zong amah pen bang hong om hiam cih leh, a pilna hong neih khit teh, doctorate hong ngah khit tak ciangin ah, tua dena ka cih New York a Union Theological Seminary ah professor sem ding mah kisam, letkhan lai, letkhanna lai gelh khin. Union Theological Seminary a tun tak ciang bang hong gen hiam cih leh, hih sunga Lai Siangtho sanga sangsia ka sep dinga, kong accept mate, kong letkhan pen khial kisa mahmah ing. Tua ahih manin ah kei ka gam uh a buai, ka gam uh ah hih bangin ah hoih lohna a piang, kei ciah ding hi. Ka gam uh tu laitak buai hi. Ciah in ah ka gen kul hi, ka thuak kul hi. Thuak kei leng ken hih gal thu hong veng leh bang ken ka thugen ding, ka mite tungah bang gen nawn ding ka hiam? Ka mite haksa laitakin ah ken thuaksak lo, thuakpih lo, a gilkial dangtakin a om laitakin ah maw, ken va panpih lo hi leng, ka gam uh buai laitak ken tua khit ciang bang thu gen nawn ding ka hiam ci-in amah ciah vilvel leuleu hi. A nihna maw tua responder, ei US a omte zong tun pawlkhat ciah kha ding hi ve. I gamah a kido takte maw, i theih loh, i theih lian lo hang a ciah sim khat le nih om ding. Ka Zomite hih bangin ah gal tuak, gal do ngiat a va pai ning, va dopih ning a ci. Tua lungtang ngiat a nei zong pawlkhat om ding. Ahi zong hih bangin ah a do bek hi lo in ah, a lam khat panin ah leitung in ah hih bangin thu hoih lo a piang a theih nadingin ah ken suakta takin ah ka om theihna mun panin ah thu gen ning. I mapanna kibang lo. Hong mawhsak ding zong honpi khat mah om ahi ve. USA te i awtawt zong maw, hong mawh ahi lua tua zong. Ahi zong hoihtak mah en zong tua i gen thei ding. Tua mun leuleu ah bang kua hong om hi leuleu hiam cih leh, hong nuihsan san om a me a gal pana. Gam buai mahmah in a gal pana bangci nuihsan san. Awlmawh se lo, amau vai ci a. Zomite in gal lel, awlmawh se lo. Gilkial dangtak a om, awlmawh se lo. Na nuam ci ahi zong maw. Rome gam hong kat takteh Nero kumpipa in ah, kumpi hi napi in a mei phelh loin, a Rome gam kat pen a muh nading mualdawn pana va pai in ah va, tua sungah aman pawi bawl zilzial in ah lam in ah en hi siat hi ci. Kumpi khat hi gamtat. A it penpen ding le a gum penpen ding pana en galhet, nuihsan, kimawl, pawi bawlsan hi siat hi. Awlmawh lo nam thum. Khristian hihna koi lai dinmun ah hih thuman lo, koi bangin ah nial pen ding. A khial lua, a khial bel ahih leh dena a tawpna a hoih lo. Thuman lo, nilkhia lo, langpan lo, tua pen a na hoih lohna. October ni 7 ni nungkum in ah Israel a kikap takteh, buai ngeingai mete, leitung buai ngeingai in ah, ko zong Israel pai ding ci-a i sunga naupang teng tawh maw, naupang ci kei ning, tangvalte tawh ka na buai thapai den uh zong. A tua nangawn zong tun a vai a lem loin, ahi zong bang ding kha ka uh hiam cih leh, ka sep khakna uh maw, ka sep khakna uh Khu Fai Min tawh downtown ah maw, i khua sungah na vak kai ve uh a. Hih Palestine te i a thugen gen uh a man lo hi, ci-in ah a dinpih maw, guahzu lakah. Kei tawh, Huaisen tawh, Huaipi tawh, Hupkhai tawh, laihawm a na vak kai ve uh a. Laihawm, tua khit teh a chuyi hawm in ah, tua chuyi hawmna tungah QR code om maw, tua QR code scan sak in ah, tua form fill up sak, a thuman lo. Hih in simple mahmah a batsa mang a. A dawi lut vanglak, a lungsim sia vanglak om leh, Israel khua vanglak om leh hong deksat thei veve. In tua zong om maw, ahi zong tua bang lauh ding zong hong hi pah tuan lo maw tua. Thuman ah i dinpih ngam ding. Kalsuan ding tua tengah zong va zuak, tua ka na zuak, zuak hi kei, free a ka piak uh. Duh lo lai, deih lo lai maw tua. A thuman deih lo vanglak ten. Ahi a scan suk ziau ding a, tua teng na fill up ziau ding a, a tui dawn lel le maw tua, dangkeu laitak a chuyi bung khat tua pai len le ding. Tua pen ut lo. Bang hang? Amau zong a Palestine te a bang, Palestine te a a letpih vilvel ahih ciang, tuate pawl pen amah i dinpihna, thuman i dinpih ding. Ka notebook i sungah en leng, Israel, you are not alone. A mawk kisuan hi luai ve hi. Vanleng tungah ka tuan takteh Israel ka dinpihna, Israel thuman hi ci. Pawlkhat in nop kei ua leh na mawtaw tung khawng a sticker khawng suangsuang ding a, na kamsiat ua leh zingsang khawngte na mawtaw man khawng kisat khap thei ve. A baih hi tuan lo hi, hi ziau pen maw. Ahi zong bang, hih pen a thuman hi, ka dinpih hi. I hihna tua i na lak ngiat ding zong Khristian te a panin ah kitangsam mahmah ci ni ei maw. Lauh luat ding lo, ngongtat lo dingin a man nak leh kihtak nei lo ding. Lauh kul lo maw tua. Ngongtatna pen a na hoih lohna. A tawpna kong thapiak nop ah bang om lai hiam cih leh, hih bangin ah i tuak hun takteh Pasian in ah bangbang a piang zong Pasian in ah hih bang kawmkal panin ah ama nasem ding maw, ama nasem dingin ah hong sam thei hi. koi lai munah gam buaina i om lian ahi zong Pasian in ah tua sung munah nasem dingin ah ei ama nasep dingin ah hong sawl thei hi. Gentehna bangin ah tua i galkapte lakah Pasian thu bang a gen hi lehang, aina galkap ahi cia zing ciang si ding maw, thai ciang si ding thei lo. Pastor om dei ve. US lamah a chaplain i cih dana Pasian thu va gen ding, amau zong na lunggulh ahi ve. Maw, khat le nih pai hun om. Tua hun lakah Pasian in nasepna, ama dingin ah nasepna hong pia thei hi. Ei zong a gal sung liana om lote zong nasep ding Pasian in ah hong pia thei hi. Nang a ding, kei a ding. Lametna bel bei thei. Lametna pen tu laitakin ah bangzah taka lametna bei hiam cih leh, i lametna bei hiam cih leh, a vek a, a tawng dong a bei hi. I minam bup aina, i sum nei tawh, i sum nei teng tawh, i sum nei zong hi lo, aina i neih teng zong hi lo, inn lam nading a i khol thiamthiam, Biden huhna pawlkhat i khak maw tawh, tua tawh i lam. Donald Trump huhna ahi zong, maw, tax file na, hih lam pan ahi tax file na ahi zong, naupangte a dinga hong piak maw, child credit tax ahi zong, tua teng khawng tawh i huh ahi ve, i ni lam ahi ve. Ahi hang bang ci, zo lian ahi cih leh vit i bei au. A tawp dong nuamsa man lo. I lung zong tampi tak a kia. Ko inn bang gen leng, kangtum dikdek ahi ciat, dai len buk bel them cian lai ahi ve. A dang dai bek hoih tak na leng ua ci di. A dang teng bei bang ahi cianga maw tawh, a bai lo. Tua dan pen i Lai Siangtho sungah na khempeuh hih khin sitset, a vai khempeuh a hih khit sitset, i zawh khit sitset takteh i lamet loh a, a piang ek pen kua nuntakna kimu hiam cih leh Ezekiel nuntakna. Ezekiel i cih pen Levi minam hi in ah, Pasian nasem dingin ah a neu tung panin ah kitrain. Levi minam i cih pen Levi minamte bekin ah Pasian nasem biakbuk sungah siampi sem thei ahi a, amah zong a neu tung pan kitrain in ah kum 25 a phak dong siampi sem dinga a kitrain hi. A gui pan. Ahi zong tua teng khempeuh hong zawh khit lian le bang thu hong piang hiam cih leh Jerusalem biakinn bangci kicim, kisat zan om nawn lo. Sang kah kah kah, sang kah kah, manta ngei i cih lian cia bangci i sep ding om nawn lo. Sep nading bei lian, ahih kei leh si lian om theihna hi mawk ahi ve. Tua pen Ezekiel in na tuak. Aw, Pasian a bia ding, ka mite mawh suhsak ding, kei a sem ding hi veng aw ci. A lamet mahmah laitaka tua teng a biakinn om nawn lo ahih cianga, a mawh suhsak nading, biakna tau, biakna a na lui theih nading om nawn lo ahih cianga, Ezekiel bangzah taka lungneu hiam cih leh kum 5 sung vilvel lungneu cih nading thei lo in ah, depression maw, tua bangin ah om cip hi. Depression. Ei zong depression a kitung thei lua hi mawk ei tu laitak. Koi banga ka gam, ka mi, ka sa, ka nu, ka pa, koi bangin ah piang ding cih thei lo. Ahi zongin ah tua hun laitakin ah bangci Pasian in, "Hei Ezekiel aw, nang tua bangin ah lumlum lo ding, lumlum lo ding, lungneu thaneu in ah om om ken, nang pen tun." Tua hun takteh amah Pasian in, Pasian hopihna a ngah takteh bang koi sung om ta hiam cih leh, dena siampi sem dinga a kisinsin pa pen koi lai om hiam cih leh, saltang hi mawk ahi ve. Saltanna, Ezekiel aw, nang hih sung munah Judah mite kiangah, ei, tha va pia ding, Pasian thu a va gen ding, warning a pia ding, thuman lote a va hilh ding, Pasian in na sep ding zia om hi, va hilh in. Lametna om hi, nang a ding na hih ding. Nang i biakinn sunga Pasian nasep ding a na geel, a na lamet ahih hangin ah hih sung munah biakinn sung ahih loh hangin ah nang a dingin ah lampi khat Pasian in ah om ding hi ci. I lamet bei laitakin ah, i cih nading i theih loh laitakin ah Pasian in ah a lampi dang khat hong bawlsak thei veve hi. Lamet bei, cih nading thei lo, inn le lo bei, koi sungah kipan kik ding maw? Aina, tua thei lo. Om suak thei ding maw cih om lo laitakin ah Pasian in ah eite pen haksat hun ah ama minthan nading, ama nasem dingin ah hong zang thei hi. Khristian hih nak leh i sep ding teng mah i sem a, thuman lo mah gen veve a, thuman lo gen lo, thuman lo mah langpan veve a, thuman mah gen veve a, lungkia lo takin ah i kalsuan to ding a thakin ah a kiphawk thaksak hi ni. I genna khempeuh Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Thu ngen ni. A siangtho a vanglian ka biak uh Pa Pasian, tuni in ah na thu nungtate ahi zongin ah leitung khuahun luanziate tawh kisai in ah Khristiante i gamtat zia ding ahi zongin ah lamet bei in ka om laitakin ah Pa Pasian, nangma minthan nadingin ah kote a dingin ah lampi hong honsak thei Pasian na hihna thute ka gennate tungtawn in ah Pa Pasian in ah thupha hong piaksak ngiat ta in. Lungkham in ah dah in, cih nading thei lo in ah lamet bei in, zawt tawm bangin ah mailam nawt ding a thei lo Zo mipihte ahi zongin ah, ko hih sunga omte ahi zongin mimal kim ciat thathak hong pia ngiat ta in. Nangma sungah Topa thakhauh ngiat a, Pa Pasian thahat ngiat dingin mimal kim thupha hong pia ngiat ta in. Ka hun khempeuh gualzawhna nong piak manin lungdamnate hong ko ung. Jesu min siangtho suangin thu teng kong ngen uh hi Pa Pasian aw.